Nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissut ullumikkut atsiorneqarpoq. Danmarkip aningaasaliisussanngorneratigut ilaatigut Ittoqqortoormiini mittarfiliortoqassaaq Qaqortumilu talittarfiliortoqassalluni. Ukiorpassuit naammanngitsumik aningaasaliisimaneq nunatsinnut ineriartornissamut sinaakkutit pitsaanngippallaarsimasut maannakkut kiisami iliuuseqarfigineqarnialermata nuannaarutigara. Marlunngornermi allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissut oqaluttuarisaanermi pingaarutilittut taaneqartoq ministeriunerup naalakkersuisullu siulittaasuata ullaaq manna ministereqarfimmi atsioqatigiissutigaat. Qallunaat Kalaallit Nunaanni ineriartortitsinnissamut tapersersuerusuttut ministeriuneq KNR-imut oqarpoq. Danskit aningaasanut inatsisaat aqqutigalugu Danmark 2026-miit 2029-mut 1,6 milliardi koruuninik nunatsinni atugassanik ullaaq manna immikkoortitsivoq. Kalaallit Nunaata nukittunerulernissaa anguniarlugu naalakkersuisunik qanimut suleqateqartuarnissani qilanaaralugu ministeriunerup Mette Frederiksenip oqaatigaa. Isumaqatigiissut Kalaallit Nunaanni atugarissaarnermik aningaasaqarnikkullu ineriartornermik nukittorsaataasussaq ullumi atsiorlugu ministeriuneq oqarpoq. Isumaqatigiissutillu nunatsinni tamanit iluaqutaanissaa anguniagaanerarpaa. Der er jo rigtig mange gode ting, der allerede er sat i gang. Ajunngitsorpassuarnik aallartitsisoqareerpoq taamaaliornikkummi attaveqaasersuinermut pingaarutilimmut aningaasaliissuteqarpugut. Immaqa aamma inuussutissarsiornermik ineriartortitsinissamut kisiannilu aamma kalaalerpassuarnut pingaaruteqartumut tassaasoq atugarissaarnissaq peqqinnissarlu. Aningaasaliinerit inuiaqatigiinnut siornatigut aningaasaliivallaarsimannginnerannik nassuerutiginninnerunersut ministeriuneq aperineqarami ima akivoq. Det er jo først og fremmest et udtryk for en politisk vilje til at ville investere også. Politikkikkut aningaasaliinissamut piumassuseqarnermik aningaasaliinerunissamillu pingaarnertut takutitsivoq. Imaanngilarli Danmarki siornatigut aningaasaliisimanngitsoq Danmarkimi aningaasaliisareerpoq. Kisiannili anguniagarput suli naammassinngilarput unammilligassarpassuaqarneranilli ersersitsisoq isumaqarpunga. Sammisamiiginnassaagut. Aningaasat napparsimasunut, inissianut, nutaanillu attaveqaasersuinermut ilaatigut atorneqassasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunatsinni atugarissaarnerunissaq aningaasaqarnikkullu ineriartortitsinissaq anguniarlugit isumaqatigiissutigineqartut ilaatigut tassaapput: Ittoqqortoormiini sulusalinnut mittarfiliortoqarnissaanut Danmark tamakkiisumik aningaasaliisaaq. Qaqortumilu angisuumik talittarfiliortoqassalluni. Nunatsinni napparsimasut Danmarkimut suliaritikkiartortarnerat tamakkiisumik Danmarkip aamma akilertalissagai isumaqatigiissutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat inissianik aserfallatsaaliinermi 2,5 milliardit koruuninik kinguaattooqasut KNR-imiit siusinnerusukkut allaaseraarput. Ineqarnermilu unammillernartut isumaqatigiissummi aamma ilanngunneqarput. Taamaattoq inissianik aserfallatsaaliisoqassanersoq nutaanilluunniit sanaartortoqassanersoq isumaqatigiissummi itisilerneqanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunermik ullaaq atsioqatiginnereerluni ualiartoq qungujulaarluni Nuummut tikinniariartoq apersorparput. Naalakkersuisut siulittaasua Jens Frederik Nielsen, aningaasaliissutit nunatsinnut qanoq iluaqutaassappat? Tassa amerlasuutigut iluaqutaassapput, ukiorpassuit naammanngitsumik aningaasaliisimaneq nunatsinnut ineriartornissamut sinaakkutit pitsaanngippallaarsimasut maannakkut kiisami iliuuseqarfigineqarnialermata nuannaarutigaara. Sooruna massakkut aatsaat aningaasaliisoqartoq? Tassa taanna apeqquterujussuuvoq, nunatsinni naalagaaffeqatigiinnerlu iluanni naligiinneruneq pingaartumik ineriartornikkut atugarissaarnikkut eqqartortuarneqarnikuuvoq. Maannakkut nikeriartoqarpoq, taannalu alloriarnertut siullertut isigaara pingaarutilik. Aningaasaliisoqarneratigut suna takutinniarneqarpa? Tassa immaqa ukiorpassuarni pisussaaffiit naammassineqarnikuunngitsut, naammanngitsumik iliuuseqarsimaneq, taanna maannakkut alloriarfigineqarpoq. Aamma isumaqarpunga Aningaasaliissut ukua siulliit saqqummiunneqartut isumaqatigiissummi taakkua annertuumik inuiaqatigiinni iluaqutaasinnaasut atugarissaarneq eqqartorparput, tassa peqqinnissaqarfik, kisianni aamma ineqarniarneq eqqartorparput, ilaatigullu aamma toqqaannartumik umiarsualivik taavalu Ittoqqortoormiunut mittarfik. Tassa nunatta imminut namatissinnaanissannut aningaasaliisoqarpoq, tamanna Danmarkimut pituttornerunngila? Taanna pituttornerunngilaq, ullumikkut inatsisit piusut, tassa Namminersornermut Inatsit allallu allannguuteqarnatik una isumaqatigiissut ingerlavoq. Aamma isumaqarpunga namminersorneq eqqunneqarnerani anersaaq, tassa nammineernerulernissatsinnut sinaakkutit pitsaanerunissaat, taakkua ilaatigut maannakkut alloriarfigineqartut. Tassa Ittoqqortoormiit 300 sinnilaarlugit inoqarpoq, sooruna Tasiilaq mittarfilerniarneqanngitsoq? Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni aamma Tasiilaq mittarfiliorfigineqarnissaanut sulissuteqarpugut. Maannakkut Ittoqqortoormiut aningaasaliiffigineqarnera arlalinnik peqquteqarpoq. Ukiorpassuarni Ittoqqortoormiuni innuttaasut inuiaqatigiit sinnerani tikikkuminaannerpaatut taaneqarsinnaapput, immaqa ungasinnerpaanikuupput. Taakkua akuutinnerulernissaat ineriartorsinnaanissaanut aamma suliaqarneq pingaaruteqarpoq. Kalaallinut Danmarkimut peqqissartunut aningaasartuutit Danmarkip akilertalissavai. Tamanna nunatsinni peqqinnissaqarfimmut qanoq iluaqutaassaava? Siullertut aningaasatigut annertuumik iluaqutaassooq, aningaasarpassuit eqqartorpagut, ullumikkut uagut nammineq akilertartakkagut taakkua akilertarunnaassuagut. Pitsanngorsaatissanut allanut peqqinnissaqarfiullu iluani alloriarnerit pitsaasunut ilorraap tungaanut ingerlanissaannut aqqutissat immaqa oqinnerusutut ilersinnaapput. Taamaattorli soorunami piareeqqissaanngilagut, peqqinnissaqarfitsinni unammilligassat amerlasoorujussuupput. Aningaasaliissutit naammappat? Isumaqarpunga alloriarneq siullertut isigineqartariaqartoq, aamma naalakkersuisuninngaanniit soorunami siunniupparput inuiaqatigiit tamarmiusut ineriartortinnissaat, tassanilu aamma suleqatigiinneq, aamma naalagaaffeqatigiinnerup iluani naligiinneruneq, taanna piviusoq eqqartorneqarnerani pingaaruteqartoq. Taavalu nutaarsiassanut naatsunut saassaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit New Yorkimi septembarip 23-anni ukiumoortumik ataatsimeersuarnissaata ammarneqarnerani nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt peqataassasoq Naalakkersuisut taama nalunaaruteqarput. Naalakkersuisunut Kalaallit Nunaannullu piffissaq manna naleqqulluinnarpoq. Peqataanitsigut Naalagaaffiit Peqatigiinni nunat tamat akornanni suleqatigiinnermik tapersersuinerput takutissallugu. Vivian Motzfeldt ilaatigut tusagassiuutinut nalunaarumioqarpoq. Naalakkersuisup Naalagaaffiit Peqatigiit ataatsimeersuarnerat malinnaaffigissagaa tamatumalu saniatigut nunanik allanik ataatsimeeqateqarnissat sulissutigineqarlutik. Nuuk International Film Festival 2025 aqagu pingasunngornermi aallartittussanngorpoq. Festivali ilasseqatigiinnertalimmik aqagu nalunaaqutaq arfinermut ammaanersiorneqassaaq. Filmilu siulleq takutinneqartussaq tassaavoq Qajaq Maand. Festivali tassaavoq Kalaallit Nunaanni ukiumoortumik filmfestivalertitsineq. Septembarip 20-ata tungaanut festivalertitsisoqassaaq, ullorlu kingulleq filmini takutinneqartuni nersornaasiisoqassalluni. Ittoqqortoormiini piniartut qilalugarniarnerisa nalaanni umiarsuarnit takornariartaatinit tingerlaatilinniillu akornusersorneqartarput. Umiarsuit takornariartaatit Tunup avannaani amerliartupiloorput. Tamannalu Ittoqqortoormiuni piniartunut ilungersunartumik sunniuteqarpoq. Piniarfimmi mittun takornariat umiarsuit ersitsikkaat tassa qamaneq ilimanarunnaartarpoq sunut tamanut. Soorlu qilalukkat eqqarsaatigalugit qilalugarniarfimmillu takkukkaangata qilalukkat ilimanarunnaavittarput. Tunup avannaarsuani nunami eqqissisimatimut umiarsuit takornariartaatit takornariartitsillutik angalanissamut 2022-mit 2025-mut soqutiginninnerat 50 procentimik annertuseriarpoq. 2025-mullu takornariarniarlutik qinnuteqartut 100-usimallutik. Ittoqqortoormiini piniartut qilalugarniaraangamik ullut arlallit nipaarsaarlutik qamasinnaapput. Maanna umiarsuit takornariartaatit piniartut qilalugarniarlutik qamaffissaannut tikiuttarput. Umiarsuit eqqaralaannguatsinni angalaartaqaat taakkua kommabua atorlugit umiatsiaaqqani qeqertaaqqamullu imaattoq uteqattaarlutik takornarissat angallattarpaat. Siornatigut oqartussat atugarisat pitsanngorsarnissaat anguniarlugu nunaqqatigiittut ataatsimiillutik takornariat umiarsuit tikittagassaat ullulersorlugit siunnersuuteqarnikuupput. Tassani piniagassat ileqqumisut tikiukkaangata piniaannarsinnaaneri piutiinnarumallugit. Saaffiginnissuteqarnikuuvugut imaattoq turisteqarfik Nanoq Travel imaattoq ikiortigalugu aamma. Tassa maani katersuunnikuuvugut katersortarfimmi innuttaasut. Taava tassani eqqartorsimavarput umiarsuit ingerlaarfiit. Takornariartaatit tikittarnerinut killilersuinissamik kissaatit siornali oqartussanut nassiunneqartoq Aage Hammeken oqarpoq. Kisiannili ulloq manna tikittugut suli akissutissarsinngilagut. Umiarsuarlutik takornariartut 6633 Ittoqqortoormiinnut 2024-mi tikittut Nunatta Naatsorsueqqissaartarfianit nalunaarsorneqarsimapput. Qanorooq naariarpat arfineq-pingasut qeqqanut unnuk manna aallartissaaq, tassani Kangiamiut nunatsinni amerliartornerat sammineqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.